Tura nessaweḍ-d ɣer temsalt n uṭebbeq. Tura ad d-ldiɣ taktabt-inu. Iwacu ara ttnadiɣ, kullec yella deg-s. Ad nruḥ ɣer la page 204 akked 205. Semmaɣ-as ad ssufɣen leǧnun. Mačči kan akka i tt-uriɣ, lameɛna uriɣ-tt seg wayen i d-jerrbeɣ. Yerna tebna s lekmal ɣef Tira Iqedsen. Atnan ihi iqeddimen iwakken ad teṭṭfeḍ aserreḥ. Tura ad awen-fkeɣ tagnit ad nɛeddi fell-asen s lemɣawla kan. Iqeddim amezwaru, qirr-d s yiman-ik s teflest-ik di Yasuɛ. Tira Iqedsen nnant-d Yasuɛ d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. D aqirri-nneɣ nekni i t-ittaǧǧan ixeddem leqdic-is am lmuqeddem ameqqran. Ma yella ur d-nqirr ara, ur yezmir ad isnekmal leqdic-is axaṭer netta d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Mi ara d-nini fell-aneɣ ayen i d-nnant Tira Iqedsen fell-aneɣ, Yasuɛ ixeddem leqdic-is am lmuqeddem ameqqran f lǧal-nneɣ. Aqeddim wis sin, sanez iman-ik. Illu yettqamar imzuxxiyen, ixeddem leɛnaya i wid yunzen. Yerna werǧin i d-ufiɣ anda i d-yenna Yillu di Tira Iqedsen ad ken-sanzeɣ. Daymen i nekni umi d-issutur. Sanez iman-ik, seddaw n ufus n Yillu anezmar, netta ad k-yerfed di lweqt ilaqen. Annuz d leqrar. Yerna teẓram, di leqdic-agi n userreḥ, axir-ak ad teddmeḍ leqrar u ad textireḍ gar lɛezz-ik akked userreḥ-ik. Yerna ma yella ar ɣur-k d lɛezz-ik i yesɛan azal, yezmer lḥal ur d-tettaṭṭafeḍ ara aserreḥ. Imdanen i d-yettaṭṭafen aserreḥ tiswiɛin yettruḥ-asen lɛezz-nsen. Lameɛna ad k-weṣṣiɣ ad teǧǧeḍ lɛezz-ik ad iruḥ, u ad teṭṭfeḍ aserreḥ. Meɛna mbeɛd mi ara teṭṭfeḍ aserreḥ, ad k-id-yuɣal lɛezz-ik. Bɣiɣ ad awen-d-ɣreɣ yiwet n lḥaǧa ifazen mliḥ di Tira Iqedsen. Yella yiwen umdan iwumi yefka Yillu lɛezz mexṣuṣen, werǧin i t-yefki i umdan nniḍen. Ayagi iwakken ad yili d netta i d inigi amezwaru n ḥeggu n Yasuɛ. Teẓram d anta? D Meryem Tamagdalit. Teẓram acu d-yenna fell-as? Di Marqus ixef 16. Bɣiɣ-ken ad tegrem tamawt. Marqus 16:9. Mbeɛd mi d-yeḥya Yasuɛ ass amezwaru n ddurt, yeḍher-d qbel i Meryem Tamagdalit, iseg yessufeɣ sebɛa n leǧnun. Ɣef tikkelt i t-id-yenna. Ihi ur yenqis ara wazal-ines axaṭer tettwaserreḥ si sebɛa n leǧnun. Di tidet d nettat i d amdan awḥid i iwalan Yasuɛ mbeɛd mi d-yeḥya uqbel ad yali ɣer igenni. Yasuɛ yella d urḥim ɣef ddemma n wul-ines yerẓen, d akken uqbel ad yali ɣer ubabat, yeḍher-as-d i Meryem. Ar ɣur-i tadyant-agi gar tedyanin merra i d-ittbegginen ṛṛeḥma n Yasuɛ. Yeǧǧa inelmaden-ines zemren ad ruḥen, lameɛna tameṭṭut-nni iwumi yerreẓ wul, i t-iḥemmlen aṭas, daymi ur yezmir ara ad yali ɣer igenni, alamma isbeggen-as-d iman-is. D anta-tt? D Tamagdalit. D acu i d cchada-ines? Yasuɛ iserreḥ-iyi si sebɛa n leǧnun. Ay atmaten tiyessetmatin, ur ttsetḥim ara ma yella tuḥwaǧem aserreḥ. Yezmer ad tessetḥim ma yella teǧǧam zzux ad ken-iqerreɛ ur tettaṭṭafem ara aserreḥ. Yelha. Tura ad nkemmel. Iqeddim amezwaru, qirr-d liman-inek di Yasuɛ. Aqeddim wis sin, sanez iman-ik. Aqeddim wis tlata, qirr-d s ddnubat yeffren. Ur ttnadi ara ɣef ddnub. Meɛna ma Ṛṛuḥ Iqedsen ibeggen-ak-id ddnub swayes ur d-tqirreḍ ara, qirr-it-id. Yerna teẓram, ad awen-d-iniɣ, Illu werǧin i yewɛed belli ad yeɛfu ddnubat swayes ur nebɣi ara ad d-nqirr. Ihi, ma yella tebɣiḍ leɛfu, ilaq-ak ad twejdeḍ ad d-tqirreḍ. Ma yella nettqirri-d s ddnubat-nneɣ, netta d imekdi d uɣdim, a ɣ-yeɛfu ddnub-nneɣ, yerna a ɣ-issizdeg si mkul lbaṭel. Lameɛna, anagar ma yella nettqirri-d s ddnubat-nneɣ. Ur d-tettqirriḍ ara iwakken ad s-tiniḍ i Yillu lḥaǧa ur yeẓri ara, axaṭer Illu yessen ddnubat-ik uqbel ad d-tqirreḍ yis-sen. Lameɛna s uqirri d acu txeddmeḍ, tettawiḍ-d lḥaǧa yellan di ṭṭlam ɣer tafat. Axaṭer ɛla ḥsab n wamek i fehmeɣ, idammen n Yasuɛ ur ssizdigen ara di ṭṭlam. Ilaq ad t-id-tawiḍ ar tafat, ɣas akken ad nenneḥcam, meɛna mi ara nexdem ayagi, ad ttweṭṭbaqen idammen, dɣa ad tizdigeḍ. Ad timluleḍ akter n wedfel. Akka i ilaq. Teẓram, ur wen-d-qqareɣ ara ad tqirrem ddnubat-nwen i nekkini, neɣ i umeksa, meɛna qirr ddnubat-inek i Yillu. Yerna teẓram, ur s-teqqarem ara lḥaǧa tajdiṭ ur yeẓri ara yakan, meɛna yeẓra kullec yerna mazal iḥemmel-ik, meɛna d wagi i d ccerṭ-is, d akken ad t-id-tawiḍ ɣer tafat. Tub ɣef ddnubat-inek, mačči kan ad ten-id-tqirreḍ, meɛna ilaq-ak ad tubeḍ. Tenna-d tektabt n Lemtul, win itteffren ddnubat-ines ur irebbeḥ ara, ma yella teffreḍ-ten, ur tettenǧaḥeḍ ara. Meɛna win i d-ittqirrin, yerna yettaǧǧa ddnubat-ines, ad d-yeṭṭef ṛṛeḥma. Ihi ilaq ad ten-id-tqirreḍ, sakin ilaq ad ten-teǧǧeḍ. Ilaq-ak ad teǧǧeḍ. Akken yebɣu yili. Ilaq-ak ad teǧǧeḍ. Yezmer ad k-d-isqam, meɛna ilaq-ak ad teǧǧeḍ. Ihi qirr-d s ddnubat-inek merra, teǧǧeḍ-ten. Semmeḥ i yimdanen nniḍen, ayagi d ayen yesɛan mliḥ azal. Ma ur tettsemmiḥeḍ ara, ur k-ittsemmiḥ ara Yillu. D awal-agi kan i d-yerna Yasuɛ mbeɛd mi d-yenna taẓallit-nni taṛebbanit, yenna-d ma yella tsemḥem, a wen-isemmeḥ Yillu, ma ur tsemḥem ara, ur wen-ittsemmiḥ ara Yillu. Tewwi-d fell-aneɣ ad nmeyyez yerna akken ilaq. Yerna ǧǧet-iyi a wen-d-iniɣ, ssmaḥ mačči d iḥulfan. D leqrar. Izmer tettawiḍ gar ifassen-inek ṭṭlaba i k-yettalas walbeɛḍ nniḍen, izmer lḥal 10000 n idularen, lameɛna Illu daɣen yeṭṭef gar ifassen-is ṭṭlaba i s-tettalaseḍ kečči, azal n 100000 n idularen. Ad k-yini Yillu ad nemsewwaq. Ma terriḍ ṭṭlaba-inek, ad k-in-rreɣ tin-inu. Meɛna ma ur terriḍ ara ṭṭlaba-k, ad jemɛeɣ tin-inu. Ilindi lliɣ selmadeɣ ayagi di Florida, di taggara tusa-d ar ɣur-i yiwet n tlemẓit i yesɛan azal n 30 iseggasen. Tusa-d qbala ɣer wanda akken i lliɣ, tbedd metwal-inu, tenna-d: "A Mass Prince, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli rriɣ ṭṭlaba n wazal n 30000 n idularen." Tezzi akkin truḥ. Nettat tefhem akken ilaq tamsirt-agi, ur yuḥwaǧeɣ ara i wakken ad tt-weṣṣiɣ, tefhem akken ilaq kullec. Ihi ilaq-ak ad tcergeḍ kra n ṭṭlabat i tettalaseḍ i wiyaḍ. Nekk ufiɣ-d belli snat yakk n ssebbat mucaɛen aṭas imi ur ttaṭṭafen ara yimdanen aserreḥ. Tamezwarut d lqella n ssmaḥ, tis snat d lqella n ttuba. Ilaq ad ten-txedmeḍ. Sakin ilaq ad tgezmeḍ akked ssḥur, akked ddyanat n lekdeb. Yesɛa azal. Yezmer lḥal ilaq ad tḍeggreḍ tiɣawsiwin n ssḥur yellan deg uxxam-ik. Axaṭer Illu yenna i Musa: "Ma yella tewwiḍ taɣawsa yettwaneɛlen, tewwiḍ-tt s axxam-inek, ad tettwaneɛleḍ am nettat." Aṭas gar-awen i yesɛan tiɣawsiwin i wen-d-iwwin deɛwessu. D tiɣawsiwin yeqqnen ɣer ssḥur. D tiɣawsiwin n cceɛwada. Ḍegger-itent, ssizdeg axxam-ik. Ǧǧet-iyi a wen-d-ḥkuɣ ayen i d-jerrbeɣ. Jeddi yella d imḍebber di lɛesker n Briṭanya. D netta i iḥebsen ayen iwumi qqaren la rébellion des Boxers di la Chine. Yezmer ur tessinem ayagi, lameɛna ayagi d tanekra akked tmesbaniyin ɣef ddemma n ubeddel di la Chine deg 1900. Dɣa Briṭanya tceggeɛ tirebbuyaɛ n lɛesker seddaw lameṛ i d-yefka jeddi, i wakken ad ḥebsen timesbaniyin. Ur bɣiɣ ad d-iniɣ ilaq ad ḥebsent, lameɛna akka i d-tella. Dɣa mi d-yuɣal jeddi, yewwi-d yid-s kra n les tableaux n la Chine ɣlayen mliḥ. I kra n lweqt qqimen ar yemma, sakin mbeɛd teǧǧa-yi-ten-id i nekki. Dɣa di tlemmast n les tableaux-agi llan brodin rebɛa les dragons n la Chine i icebḥen mliḥ. Nnig n wayagi sɛan xemsa n waccaren. Yerna win yesɛan xemsa n waccaren, c'est un dragon impérial. Dɣa xedmeɣ-asen les cadres, sakin ɛellqeɣ-ten di leḥyuḍ n uṣalun. Sakin mi bdiɣ leqdic n userreḥ, Illu yemjaddal yid-i, dɣa yenna-yi-d: "A Prince, ini-yi-d, di Tira Iqedsen, d anwa i d-ittwametlen s le dragon?" Dɣa ur xemmemeɣ ara aṭas, imi s-rriɣ tiririt d Cciṭan. Dɣa yenna-yi-d: "Ɛni d ayen ilaqen kečč yellan d aselmad n Tira, ad tɛellqeḍ deg uṣalun kra kan les cadres i d-ittmettilen, i d-yeskanayen, i s-ixeddmen la publicité i Cciṭan?" Dɣa mi fehmeɣ, kkseɣ-ten. Yerna bɣiɣ a wen-d-iniɣ, ur beddleɣ ara ayen i lliɣ xeddmeɣ-t, Leqdic-iw yella d win d win, lliɣ ttinigeɣ, selmadeɣ Tira Iqedsen, meɛna aseggas mbeɛd lerbaḥ-inu nnernan. Ayagi iban belli d lḥaǧa ara tfehmem, neɣ ala? Ur ttnernayen ara lerbaḥ-iw, alukan ur kkiseɣ ara aḥebbas-nni d wugur-nni i lbaraka n Yillu. Ihi kkes tiɣawsiwin yeqqnen ɣer ssḥur. Yerna ad d-iniɣ, yiwen si gar leṣnaf merra n ssḥur i iweɛren d ayen iwumi qqaren la franc-maçonnerie. Ma yella win i k-yettilin, neɣ kečč s yiman-ik tkecmem s wudem neɣ s wayeḍ deg wayagi, ilaq ad tgezmeḍ s lekmal. Eǧǧ ayagi, ssufeɣ seg uxxam ayen akk yeqqnen ɣur-s. Ur ttaǧǧa ara ula d yiwen n wassaɣ d wayagi. Yiwet si gar liḥalat merra n leǧnun i walaɣ ɣer yimdanen, d imdanen yesɛan assaɣ d la franc-maçonnerie. Ad nkemmel. Lliɣ qqareɣ-d si tektabt-inu, neɣ ala? Ḥseb nessaweḍ-d ɣer taggara, tura nɛeddi ɣer uṭebbeq. Semmeḥ i yimdanen nniḍen, gzem akked ssḥur akked ddyanat n lekdeb. Yerna Illu yendeṛ Musa, yenna-yas: "Alukan ad tawiḍ taɣawsa akken tebɣu tili iqqnen ar cciṭan s axxam-ik, ad tettwaneɛleḍ am nettat." Ili-k twejdeḍ ad tettwaserḥeḍ si yal ddeɛwessu, ur nkeččem ara deg wayagi, lameɛna ad d-nuɣal ɣur-s. Yasuɛ yuɣal d ddeɛwessu f umidag. D tagi d lḥaǧa taneggarut i s-iḍran, iwakken ad d-nettwafdu si yal ddeɛwessu, u ad nekcem di lbaraka n Abṛaham i iburek Yillu di kullec. Uriɣ daɣen taktabt nniḍen iwumi semmaɣ "Tzemreḍ ad textireḍ gar lbaraka d ddeɛwessu". Nekk ttwaliɣ belli d wagi akk i d abeggen mexṣuṣen i yi-d-yefka Yillu i nekki. Imdanen nniḍen ttmeslayen ɣef tuẓɛa n leǧnun. Werǧin i d-ufiɣ neɣ i sliɣ s tektabt i yettmeslayen s wudem mexṣuṣen ɣef wayen iɛnan ddeɛwessu. Aṭas n yimdanen di Luṛup, di Marikan, di Briṭanya, ur ttamnen ara s ddeɛwessu, qqaren-as d lxurafat kan. Meɛna ma truḥem ɣer Lazi neɣ ɣer Lafrik, ẓran belli ddeɛwessu d tidet. Tella s tidet ula dagi, lameɛna d tuffra kan i tt-netteffar. Ihi tzemreḍ ad tettwaserḥeḍ si ddeɛwessu, ayɣer? Axaṭer ɣef umidag Yasuɛ yuɣal d ddeɛwessu. D wagi d lsas awḥid n userreḥ. Bedd akked Yillu, ili-k d tama-ines, in-as: "Ay Illu, nekk d mmi-k, d aqeddac-ik, bɣiɣ ad k-qedceɣ, ad idireɣ i kečč. Kerheɣ yal lḥaǧa ara d-yasen gar-i yid-k, ur tt-bɣiɣ ara. Nekk d ayla-k." Yelha tura, nessaweḍ-d ar iqeddim wis tesɛa, suffeɣ. Ayagi yesɛa mliḥ azal, daymi i s-semmaɣ i tektabt-inu "Ad suffɣen leǧnun". Axaṭer awal usuffeɣ mačči d awal n ddyana, lliɣ ttnadiɣ ɣef awal, mačči d awal n ddyana, lameɛna yella di kra n tsuqilin n Lɛehd Ajdid. Ihi, d acu i d asuffeɣ? Ad tili lḥaǧa daxel-inek ur tt-tebɣiḍ ara. D acu ara txedmeḍ? Ad tt-id-tessufɣeḍ. Ad tt-id-tnefseḍ ar berra. Ad tt-id-terreḍ. Ad tt-id-tqecɛeḍ. Ad tt-id-teẓɛeḍ. Ad tt-id-tusuḍ ɣer berra. Ur tt-tettaǧǧaḍ ara daxel-ik. Walaɣ ayagi iḍer-d s wudem issewhamen. Di tmezdayt, di Washington DC, kra n iseggasen ɣer deffir, yiwet n tyemmat tewwi-yi-d mmi-s n 4 iseggasen. Tenna-d ma tẓalleḍ fell-as. Dɣa steqsaɣ yemma-s, nniɣ-as: "D acu ɛni i d ugur-ines?" Tenna-d: "Yesɛa aṭas les allergies." Nniɣ-as: "N wacu ṣṣenf l'allergie?" Tenna-d: "Ar lmakla." Nniɣ-as: "N wacu lmaklat i ɣer tt-yesɛa?" Tenna-d: "N wacu lmaklat ur ɣer tt-yesɛi ara." Nniɣ-as: "Twejdeḍ ad mɛamaleɣ d wayagi am ṛṛuḥ n diri?" Tenna-d: "Ih, wejdeɣ." Dɣa sɣameɣ aqcic-nni, meslayeɣ-as s sshala akken ad yi-d-ifhem. Yella yiwen akken n ṛṛuḥ n diri deg-k, di nnefs-ik i yella, i k-yettaǧǧan ur tsetteḍ ara lmaklat i tḥemmleḍ. Nniɣ-as: "Tura ad s-amreɣ i ṛṛuḥ-agi n diri ad yeffeɣ deg-k s yisem n Yasuɛ." Nniɣ-as: "Kečč ssufeɣ-it ɣer berra." Yella am uɛesker amecṭuḥ, ayen i s-tenniḍ ad t-yexdem. Dɣa ẓulleɣ fell-as, nniɣ-as: "Tura, a yir ṛṛuḥ, ffeɣ." Nniɣ-as: "Ssufeɣ-it tura." Dɣa yesnuffes rebɛa iberdan. Ulac iḥulfan, ulac acemma. Ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran. Nniɣ-as: "D ayagi kan i zemreɣ ad t-xedmeɣ." Dɣa iruḥ yedda d yemma-s, tlata kan n wussan mbeɛd ayagi, tenna-d: "Ẓẓal fell-i." Nniɣ-as: "D acu i d ugur-im?" Tenna-d: "D les allergies." Nniɣ-as: "Di tazwara, ini-yi-d qbel d acu i s-iḍran i mmi-m." Tenna-d: "Imiren nruḥ, mi newweḍ ɣer uxxam, iruḥ qbala ɣer lefrijirateur, yeddem-d yakk lmaklat i iḥemmel, yečča-tent merra, yerna ur s-xdiment acemma." Twalam? Ayagi d ayen isehlen maḍi, daymi ur t-qebblen ara ideyyaniyen. Suffeɣ-it. Kra n yiseggasen ɣer deffir, ṭṭfeɣ-d yiwet n tebrat sɣur yiwet n tmeṭṭut, tenna-d: "A gma Prince, werǧin ad tkukruḍ ad tiniḍ i yimdanen ad t-id-suffɣen." Tenna-d: "Argaz-iw yeḥḍer yiwen seg inejmuɛen-ik, iqeddmen ɣer zdat, iẓul akken d-tenniḍ, yesnuffes-d azal n rebɛa iberdan, d ayagi. Meɛna seg imiren yuɣal d argaz nniḍen." Ayagi d ayen yettwaṭebbaqen, mačči d ayen i ɣ-ibeɛden, d leqdic i nezmer ad nexdem dagi di lqaɛa. Ihi, newweḍ-d ɣer tneqqiṭ anda i nuḥwaǧ ad nessenqed, neɣ anda i nuḥwaǧ ad issenqed Yillu. Ɛni kečč d win yeḥwaǧen ad tettwaserrḥeḍ si lḥaǧa n leǧnun? Ma teḥwaǧeḍ, werǧin ad ak-tettunefk tegnit am akka tura. Bɣiɣ-k ad teṭṭfeḍ lweqt-ik, axaṭer ur neɣṣib ara, nesɛa lweqt. Illu yid-neɣ i yella, yerna yettnaɣ fell-aneɣ. Bɣiɣ ad ken-ssedduɣ, ma tebɣam, di tẓallit, swayes ara tizmirem ad tettwaserrḥem. Ur ttẓallaɣ ara fell-awen, meɛna ad wen-d-iniɣ d acu ara tẓallem. Ar ɣur-k i tt-terra ma tebɣiḍ ad teẓẓalleḍ, ur nettɣawal ara. Mi ara truḥeḍ ɣer udentist, yezmer ad teqqimeḍ i wazal n ssaɛa ad tettraǧuḍ uqbel ad tkecmeḍ ɣur-s. Ihi nekni ur neɣṣib ara deg wayagi, ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Ihi nekni ad as-nruḥ kan s ttawil, s ttawil, ma yella win i tɛewqem d aɣbel-is. Ad wen-d-iniɣ acu d-iḍerrun s umata deg userreḥ. Kra n tlawin ad bdunt ad ttɛeggiḍent, ad ttezzint, ad lḥunt, ad ttɛeggiḍent. Ayagi yettɛewwiq kra. Nekkini ufiɣ-d belli mi ara yetteffeɣ lǧens i tmeṭṭut-nni, yettewḥal dagi di taɣect-ines, ur yezmir ad d-iffeɣ. Dɣa imir ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s neɣ ad ceggɛeɣ albaɛḍ i wakken ad s-yini usu-d ad yeffeɣ. Dɣa mi ara tt-yeffeɣ ad tettɛeggiḍ. Twalam, nettemɛamal d wayen yellan. Ur nettemɛamal ara d lumuṛ n ddyana, nettemɛamal d lḥaǧa yellan s tidet. Ihi di les pages 216 d 217 n tektabt-iw, uriɣ taẓallit i wakken ad d-yili userreḥ. Ad tt-id-nɣer tura. Ayagi ma yella tebɣam, ur tebɣim ara nekfu anejmuɛ. Ihi, bɣiɣ-ken ad txemmemem i kra n lweqt ɣef wayen i d-nniɣ. Ldi ul-ik d wallaɣ-ik i Yillu, dɣa imiren ad tizmireḍ ad teẓɛeḍ. Ihi, ma yella tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ad ak-d-ssutreɣ yiwet n lḥaǧa, tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ aman tekkaw taɣect-iw. Tanemmirt-inek. Tzemreḍ ad n-teṭṭfeḍ lkas-agi? Tanemmirt, tanemmirt aṭas. Si ṣṣbeḥ i lliɣ fudeɣ, yerna tekkaw taɣect-iw. Tanemmirt-ik aṭas a gma ɛzizen. Ihi, tura ad awen-d-iniɣ yiwet akken n tẓallit i yellan di tektabt-agi-inu, ideg ara tessutrem i Yillu aserreḥ. D taẓallit ara d-ibedren lmeḥwiǧat-nwen merra. Isem-is akken waddal-nni? Ur t-fhimeɣ ara, werǧin t-lɛibeɣ. Isem-is akken? Acu n waddal? D lbizbul di Briṭanya, mačči akka i s-nessawal. Ɣur-neɣ d tiqcicin i t-itturaren. Yelha. S tẓallit-agi ara d-ẓalleɣ, ad ɛerḍeɣ ad d-bedreɣ ma yella wamek lmeḥwiǧat merra yellan. Tfehmem ayagi? Ma txedmeḍ ayagi, ad tettwaserrḥeḍ. Daymi, mebla lḥers, ar ɣur-k i tt-terra, kečč ara yeddmen leqrar. Meɛna ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ taẓallit-agi i wakken ad d-teṭṭfeḍ aserreḥ, bɣiɣ-k ad d-tbeddeḍ anda telliḍ, ad ak-sedduɣ di tẓallit. Yelha, nekkini ad d-ɣreɣ si tektabt-inu. Ad d-tqirreḍ s teflest-inek di Yasuɛ, netta d lmuqeddem ameqqran n cchada-inek. Ihi, init-d imeslayen-agi deffir-i. A Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, umneɣ d kečč i d Mmi-s n Yillu, yerna d abrid awḥid ɣer Yillu. Temmuteḍ ɣef umidag f ddnubat-iw, yerna teḥyiḍ-d, iwakken ad ttwasemmḥeɣ, u ad ṭṭfeɣ tudert n dayem. Tura ad nemɛamal d usanez n yiman. Ad ǧǧeɣ yal zzux akked tḥeqqit n ddyana i zemreɣ ad d-ḥelliɣ iman-iw, akked yal lɛezz ur d-nekki ara sɣur-k. Ur zmireɣ ad rnuɣ kra i ṛṛeḥma-k, axaṭer temmuteḍ deg umkan-inu. Tura ad d-nqirr ddnubat. Ad d-qirreɣ s ddnubat-inu merra zdat-k, yerna ur tteffareɣ acemma. Ad d-qirreɣ aladɣa. Ihi bɣiɣ-ken tura, bedret-d yal ddnub yeffren i wen-d-ibeggen Ṛṛuḥ Iqedsen. Yelha, tura ihi ad nkemmel s ttuba. Ad tubeɣ ɣef ddnubat-inu merra. Ad zziɣ fell-asen ad ten-ǧǧeɣ. Yerna ad d-zziɣ ɣur-k, a Sidi, iwakken ad ṭṭfeɣ ṛṛeḥma akked ssmaḥ. Tura ad d-nemmeslay ɣef ssmaḥ i wiyaḍ. Ad ddmeɣ leqrar s lebɣi-w, s tlelli ad semḥeɣ kra n win i yi-iḍelmen neɣ i yi-iqerḥen. Ad ǧǧeɣ tura terẓeg, cceḥna akked lkeṛh. Ihi tura, bɣiɣ-ken ad d-tbedrem isem n umdan iwumi tebɣam ad tsemḥem s wudem mexṣuṣen. Yerna yiwen n gma-tneɣ i iqeddcen yid-i iqqar-d, simmal ad d-tbedreḍ aṭas n yimdanen, simmal ad yettishil akteṛ ad tettwaserḥeḍ. Ini-as i Yillu ad semḥeɣ aladɣa i flan flan. Yerna ur yewɛiṛ ara ad tsemḥeḍ i yimdanen i k-ibeɛden, lameɛna simmal ad k-ittiqrib umdan, simmal ad k-yettaɛar i wakken ad s-tsemḥeḍ. Ur yettishil ara. Imawlan-ik, arraw-ik, ameksa-inek. Yelha, ad nkemmel. Tura nemɛamal d ssḥur. Tura ad gezmeɣ yal assaɣ i sɛiɣ yakan akked ssḥur neɣ akked ddyanat n lekdeb. Tura ad k-d-ssutreɣ ad d-tbedreḍ lḥaǧa-agi s yisem-is, ama d kečč i tt-ixedmen neɣ texdem-itt twacult-inek. Ad nkemmel. Ad ddmeɣ leqrar tura ad ḍeggreɣ merra tiɣawsiwin yesɛan assaɣ d ssḥur neɣ d ddyana n lekdeb. Tura ad nemɛamal akked ddeɛwessu i izemren ad tili ɣef tudert-ik. A Sidi Yasuɛ, tanemmirt f umidag tuɣaleḍ d ddeɛwessu, iwakken ad ttwafduɣ si yal ddeɛwessu, yerna ad weṛteɣ lbarakat n Yillu. Yerna ɣef lsas-agi, ad k-d-ssutreɣ ad yi-tserrḥeḍ, u ad yi-terreḍ d ilelli, u ad d-ṭṭfeɣ aserreḥ-nni i uḥwaǧeɣ. Yelha. Surfet-iyi, ayagi ur s-d-ttɛawadem ara. Tura aql-aɣ nessaweḍ-d ɣer ṣṣeḥ. Ad beddeɣ tura ɣer tama-inek a Yillu, myal leǧnun merra n Cciṭan. Ad ak-anzeɣ a Sidi, u ad qamreɣ Cciṭan. Amin. Tura newweḍ-d ɣer wanda ara t-id-tessufɣem. Tura ihi ad mmeslayeɣ i yal lǧen yetḥekmen deg-i. Tura mmeslay-asen qbala, in-asen umreɣ-ken-id ad teffɣem deg-i tura. S yisem n Yasuɛ, ad ken-ssufɣeɣ. Ffɣet s yisem n Yasuɛ. Ssufeɣ-iten. Ay yal ṛṛuḥ n diri i yellan deg yimdanen-agi, umreɣ-ken-id ad teffɣem tura deg-sen s yisem n Yasuɛ.